Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir, foila cúrut aijjar hóboror surkí. Bormát asé dé UN or uñsol takkar zimmadaroré bodoli félaiyé UN e. Koum forók gorí hámilwala maiyafuaindóre átlari beizzuti gorér Mok narse. Malaysiat asé dé Ruáingga ókkol IS loi miler hoói noya hóbor lekér Bormár midiyaye. Mongdor loi aza goródde Ruáingga ókkolóttu thiañ lor BGP. Bidecór hóboror surkí. Fossím Londonot oin dóijje 27 tala bilding ekkánot. Keniyar rajdánot bilding báñgi fori tuai nofar boóut manúic. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror kúlasa. Bormát asé dé United Nation ofisor uñsol takkar zimmadare insáni hókkor hamoré sóiyi gorí goríbolla nakamiyab de híyan dekí hamottú lari félaibólla United Nationottú faisala loiyé. Bormát asé dé UN or ofisot zimmadari adai gorédde Canadian citizen Renita Deseliane insáni hókkor hamoré age rakónot nakamiyab adde decór bútore soledde thencon ókkolóre muúntu aníbolla nakamiyab buli hoói híbaré ofisot tokkattú lamai félaibólla UN e fáisala goijjé dé híyan UN or hotá hoóiyaye konfom gorí hoiyé. Hás gorí Ruáinggar mamolar uzu icára gorí Bormát homabadi Ruáingga ókkolór uore edún zulúm soli zargói dódda Bormát asé dé UN or thime aijja foijjonto nicám mari roiyé dé híyan asól wajá buli icára goijjé. Mongdó Keraingor Tombru cóorot asé dé hókumotor dhaktorhánar Mok nas ekzone koum forók gorí Ruáinggar hámilwala maiyafuain ókkol dhaktorhánat zailé átlari beizzuti gorór buli farattú hoiyé. Tomburur hókumotor dhaktorhánat zimmadari adai gorédde Dho Sinsi Mi Onge Ruáinggar hámilwala maiyafuain adde oinno biyaraimma ókkol gilé hítarallói dórmo adde koum forók gorí sólluk gorór buli hoiyé. Nas híba Tomburu cóoror hókumotor ofisor kerani U Mo Mingor bou de híyanor pawar dahá buliyó hoiyé. Bormár hókumot adde kessú hóraf aam manúic mili decór bútore asé dé Ruáingga ókkolóre adde oinno musólman ókkolóre akéri sibot rakí ehón decór baáre asé dé Ruáingga ókkolóreyó atongwadi tonzim loi miler buli hoói baáror komiunitiye ador doiya dahádde híin foijjonto hótom gorí félaibólla Bormár midiyaye noóiya hotá ókkol lekér. Yar bútore Filipinor Marawi cóorot hókumotor fous adde átiyar dóijje dé dhaáiyor mazé larái solédde híbat cámil óibolla Malaysiat asé dé Ruáingga ókkolóre basór buli Jakarta estetmenot faiyé hoói Bormár midiya Irrawaddyr hóborot leikké. Ziínor babote Malaysiat asé dé Ruáinggar tonzim adde murobbi ókkollói hotá hoói Ar Vision-e zanibólla kucíc goijjé dé ottót Malaysiat asé dé Ruáingga ókkolóreyó nicána banaibólla endilla banawot hotá iín hoódde buli hoói elzam lagaiyé dé híinoré inkar goijjé. Arkani Ruáingga ókkolóre lorasora goittó nodibólla rastar hañsa loi asé dé foittí farar matá matá gáñthi ókkol buwá garai toóñ loi aza goré dé Ruáingga ókkolóttu hánaggane BGP ókkolé thiañ lowat asé. Mongdór uttottú toóñot aiyé dé Ruáingga ókkolóttu Boli Bazaror gáñthir cek adde Hawar Bilor Tanacugor geçottú BGP ókkolé tíya garai zonfoti 500ttú 1000or dóre thiañ lor buli aza goré dé Ruáingga ókkolé hoiyé. Bidecór hóbor. Aijja Londonor thaim raitor 1 baze Fosim Londonot 27 tala bilding ekkánot oin dóri kontrolor baáre ógiyoi goi buli fulis adde oin maroya dipartmentor zimmadaror torfóttu hoiyé. 200 lóti oin maroya adde 40cán lóti oinor garíye oin niyaibolla kucícot asé buliyó hoiyé. Oin dhoóñr ói dúañ bicí uçónor zoriya kontrolot anti duk óiye buli fulisor torfóttu hoiyé. Hádesa yiánot hodún manúic zohóm faiyé ar hodún maincór moot óiye híyan adde oin hontú dóri uiththé dé híyan aijjó zani nofaré buliyó fulisor torfóttu hoiyé. Keniyar razdán Nairobit háñt tala bilding ekkán báñgi fori boóut zon manúic tuai nofar buli hókumotor torfóttu hoiyé. Bilding híyanot dhebal fáitté dé dekí manúic nogólibolla agori zanai diyé dé asé buli hoiyé. Baade yó ehón bútore bazi giyé goi dé hítararé niyalaibar kucíc gorédde hítararé modot goríbolla cóoror gobornare bec manúic basi faillé yó fañs zon lóti manúic tuai nofar buli National Disaster Unitor torfóttu hotá hoibar ezazot asé dé híbiye hoiyé. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.